Halo guys, ini tuh bonjol kayak siapa bapak? Bahaya dong ber. Angti nih, Ani, Aadhar card bukan apa yo? Bener, sin blog naik tuh tidak? Nah, sini blog naik tuh tidak? Hello guys, lam sofira narjo tono han ketal vlogo tini kesini nogo nukungni samung tangna nai tongo tangi tongo ta angke matai ru ta angke tabuk mamui songoi tongo mamui to joto songbai kya tabuk tam siming songnani tong si hingke tam kamu bumung se pokoi tongkai ko ta kumbahan songnai nai tongo manai bai ginor nai tongdi sini video no paithak zara getau nong no funung nai ang tamu mui songai kumo ke dal mui songai tongo gemo hingke to mai obo hingke tamo nai legra na mo hingke mangso hingke tebo terek terek nong no funung tam mui song mo hingke laifang godok hingke tai yang tangai funung no obo hingke katakoti hingke yang tai phasing tamo tong oro hingke wak buthui yok prajak oro hingke tok bahan mui desi tok ta hingke tabuk hingke ang tangnai iko okra rong no prasad bagna bagoi je borok phainai rong no ta horo thuma bo leri thangka tini phungai thangke jesung biang sopai tong phaileuka agartala bubuni Aadhar card Burina ni bagoi phailajak sung hingke sung kaki songlogi phai sin gari na khata borok service city scan khaina bagoi nai bisnan kalaimani hingke borong login phaijak sungbo Aadhar card buri talong sini bubu no phaika ba kaki le sachung laban bagoi hingke naitung dinok sini video no paithak jora iko an busa hingke asake miring mani ni hitapuk hingke sung Aadhar bujangma jaga sokpai kya hingke bini papa bai bamjagoi tongo ta iko angke to tuijak from asake tongna soya nog bisingo mangbo tongna soya baire ongkhona hano obo sabo hinui singo sida pader pata ke bufa bai thanglai ko yang baire thanai tabo ke ang bai ongkhoi phaileu kai ko orang tong di baba guri orang guri tong de in hala Krishna baba Krishna yero basala basari yero basala kala yero tong aja papa nyo hake basai tong da good one wow tong ada yang tahu foto khen yang hadi papa papa yang dah gar phani tahu papa yang phani good sung bubu ni Aadhar bujak bai tabuke thangai tonglayo bini kokoini CT scan khainan bagai thasing purka thuyabla abon bagai bono khlai malia lori o hnai ne ge tabu ko thujak ge thangai tonglayo giko bubu bai buma basa ge ko hakero video khaine thangai tonglayo ta ginor bo nai tongdi aro Aadhar bujangma jaga ang bono video khaine tongma safur bono ang khel khaima tongkha romai achori roma tongkha ke ba ning kumui to apte video ro khaine ya ge video khaima le ang halo guys ini tuh bonjol kayak siapa bapak bahaya dong ber angti nih Ani Aadhar card bukan apa yo bener sin blog naik tuh tidak nah sini blog naik tuh tidak sentini bubu no Aadhar Burina ni phale meni je orang kaki go phaibla charai ni kelai re khamni angke skin khaina ne ge borok phayu sin gari bengke sa borok ben phale gata
Ada ka. Ibu borok kaki simse. Hajum payung ka ba? Sungo borok ba sa kasa kita. Dari obos ka ba? Bobo logi man kaya baba hajar misisi. Dia bubu ni tini somai man sasa. Min papa Aadhar. Burina ni Aadhar Burina ni kaya sa. Yang malah sini video na naik jombi. Naik jombi. Naik jombi. Bye. Bye Chadi. Baba. Ambulance. Ambulance gari. Baba. Yan hala. Hai khaila. Sisi. Aadhar Burina. Sisi tarong. Ha? Goi doktor najak tong babu. Sumur thang aja. Tabu hingge singnogo kifilai tonglaikha bubu hingge ko thangai tongo bini nanani pars bai naithokjagui aro tamjani budul lokari bai amorok bai hingge thangai tongo ta hingge bo taisa khe to thunai ko sesai tongkha bo nukhana bo gari o hingke no thuo ang kono kosto maya Agartala swnga kwlai swmang tongo thang phai no thuo hingke ang kosto maya to video rok khainani kisa problem wngta tabuk hingke to bubu thui tongkha hingke video khai tongo ang wasino video rok khaijakya kosto wngmani khaijakya ta oro lama rogo hingke tini hingke khlai tongo tabuk nogo thangsinai swng. Bubun bin papa ko muya wati pai tu hayo muya hingga sake thojo bubun papa tabuk sarigo biang reserve thangmani pai tu hayo ta geko muya thasang tongkha watui phung kaham na jotono tini ke next day share kisi kisa kalaijak khe gulabo gulab kairi phuru ekdom cheng cheng pra tabuk iko osik rotomai phaikha obose o bwkhri rok je tongmani joto chai khibai nai tok rok chaya susigui khibu naithok hinui ang video khaimanta hingke mongke jang tam phaiphuru no phunukjak video share khaijak obo tam phairima nugui asukhe kaki song kwkwi song wanajaka nirmo tei achai glak hinui amsa achai phaikha ikon hadi obo hingke jobado orange colour jat obo hingke oro nahari charta tongo bebagui bubarta bwkhri joto tok sasuri asukhe thamchikasaka ang giko nog no phunuktongo omo khe kwchak jat hinui nog no phunukjak giko omorok to haino baro ekdom gikomo ang waruoi nai oro Chandramallika joto kairi bai khe ta o Chandramallika to December o baide diba hingke naithokjak no kisa hinui ko sasuri ka bwkhri nog no phungo phunugui paimani hingke tabuk hingke ang side o chimo video khaibimani tabuk hingke ang nog no phunuknai yang iko joba thangai tongkha yang hingke ani money plant no teresa oino design khairi khai iko nainai ri wa kaine wa ruoi ne obo khlairokha ta agi khe cross cross khe khaimani tini phungo ang samung khaisani nahali bubu tam wngkha ang hingke sini nukha kwrwi abo nokla bai soman bwla hingke kisa hathei tongmani ta nahari tamo obosta khlaikha bo bini koibar klaikha koibar tam wngkha asukhe chwrai no jekono samung khaikha hingke chwrai no khel khaimai ang chwrai no nahar tam khe koibar klaikha hasilmani ta ang iko kisa sinmo rok to haino iko nokla bai somani bagui ne kenjua wngui ne pura ha kutu kathak tongo nok tamoni dita hingke tini ani video swnang sinai.